Cześć, witajcie na kanale Remotestuję, nazywam się Rafał. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać malowanie farbą Tikkurila Anti-Reflex White 2 i agregat malarski Yato, z tym, że dysza jest to dysza Wagnera niskociśnieniowa, bo tak jak Wam pokazywałem na pierwszym filmie z agregatu malarskiego Yato ma przynajmniej na ten moment dysze wysokociśnieniowe, dlatego ja też postanowiłem spróbować ten agregat na innej dyszy, tym razem na dyszy Wagnera. Malowanie przebiega bardzo ładnie, farba jest rozrzedzona z wodą 5% i bardzo dobrze się mi malowało, także zapraszam do obejrzenia filmu do końca. Dajcie znać w komentarzu pod filmem, co sądzicie o malowaniu, czy tak podkreślę raz jeszcze, jeżeli ktoś się chce nauczyć malować agregatem malarskim, to marka Yato i agregat malarski od Yato będzie się nadawał do tego znakomicie. Pozdrawiam i zapraszam do pozostałych moich filmów. Trzymajcie się, hej! Mm-hmm.